Чыз хамын атгын устаг мараттан тардылахын ирбет тогно отудойдуттан тырыптахын егеттен тыммыгын белетинлары саңа жол аптах күнінің әрінәрі андойдуттан бары кәләлі үте түген үнне әйе қатымны ройуттан ұрас салғынна Чыз хан пелы, тымныны ағалым. Ақсыне амдам тымныда, Кын кәлбітім білдердім. Оқсыне томыран тымныда, Саңасылы құруйдадым. Отостар тымныға, Уан сана соқ болдым. Саңа жылға, саңа қар, Саңа лоғу үстәдін. Барыгытыгар, апта, үте жылы, бағарабын.